Ciudadanos estadounidenses, en su mayoría jóvenes residentes, protestaron en España en contra del inicio de la presidencia de Donald Trump, al que acusan de promover el racismo, homofobia y recortes a derechos como la educación y la salud. La movilización convocada por el grupo Resistance se suma a las realizadas en otras ocho capitales europeas y numerosas ciudades del mundo, en solidaridad con la marcha de mujeres que se realizará el sábado 21 en Washington. La protesta consistió en la lectura de un manifiesto en el que se acusa a Trump de incitar al sexismo, el clasismo, la homofobia y el racismo, principalmente contra los latinoamericanos. En la marcha se reunieron casi 200 personas en la Plaza de Ópera de Madrid que se manifestaron por la céntrica calle Arenal hasta concluir en la Puerta del Sol. Para este sábado se espera una nueva movilización de jóvenes de izquierda en Madrid que tratarán de realizar su protesta en las inmediaciones de la Embajada de Estados Unidos en España. Con información e imágenes de Carlos Mesa, corresponsal en España, Notimex.